Thank you. ʻi heni. ʻO, ke pei tā. Ko ia. Finangalo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Fiefia lahi ʻaupito ke fakahoko mo e ʻaho ko eni, kuo fakaʻatā ʻe he Puleʻanga Nuʻusila ke fakahoko ʻa e mali māʻoniʻoni ʻi he vahaʻa ʻo Monty pea mo Telesa ʻi he ʻaho ni. We have been authorized by the New Zealand government to perform the marriage ceremony today. Tau hiva ʻi he himi 420, ʻi he polokalama kuo tukutuku atu ke tokoni atu pē. Siʻi kolo ʻe ʻOkena ʻi loto Kāleli naʻe fua hā ʻi hena ʻa e ivi ʻo e ʻEiki. Naʻe ʻikai ko e faʻahinga pe ha faitoʻo mahaki, ka ko e kātoanga, ko e fai pē ʻo mai. Hono ʻikai mālie e ngāue naʻa ne fai. Liliu ʻa e vai ki he uaine ke fakatātā. He ko e tuʻutuʻuni, ka fai lelei ʻa e mali, kuo kehe ʻa e moʻui, kuo uaine pē ʻa e vai. Ko e fua tāpuaki ʻa ʻetau Tamai ia. Ke hoko pē ʻa e mali ko e loto fiefia. Ke hanga ʻo liʻaki ʻa e kāinga kotoa. Kae piki ki he uaifi. Ko e mataʻitoa. Readings for this morning is taken from the first epistles of Paul to the Corinthians, chapter 13, verses 4 to 8. I shall read from the Tongan version. Ko e lēsoni ʻe lau, ko Ko e ʻuluaki tohi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, ko hono 13 ʻo e vahe, pea ko hono 4 ʻo e veesi ki hono 8, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi pupunga lea ni. Ko e ʻofa ʻoku ne anga mokomoko mo angalelei. Ko e ʻofa ʻoku ʻikai te ne meheka, ʻoku ʻikai te ne fai pē ke ongoongoa, ʻoku ʻikai te ne fakafuofuolahi, ʻoku ʻikai te ne fai taʻetaau, ʻoku ʻikai te ne kumi ʻene lelei ʻaʻana, ʻoku ʻikai te ne fakaʻita, ʻoku ʻikai te ne lau ʻa e kovi, ʻoku ʻikai te ne fiefia ʻi he taʻetotonu, ka ʻoku ne kaungā fiefia mo e moʻoni. ʻOku ne ʻūkuma ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ne tui ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ne ʻamanaki ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ne kātaki ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e ʻofa ʻoku ʻikai ke kaʻanga ia ʻi ha taimi. Ka neongo ko e malanga palōfisai, kae hoko ʻo taʻeʻaonga. Neongo ko e fai ʻaki ʻa e ngaahi lea, kae faifai ʻo tuku ia. Neongo ko e ʻilo loloto, kae hoko ʻo taʻeʻaonga. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻi he ʻAfiona ʻa e lelei kotoa pē. Talamai ʻi he folofola, ʻoku tafe mei he taloni ʻa hoʻo ʻAfio ʻa e vai ola ʻo e moʻui. Ko e vai ia kuo tufa ʻi he fakatupu, ki he femāmenite, ki he ngaahi palanite, ki he ngaahi meʻa kotoa pē, halanga kāniva, mo e sōtiaka, mo e meʻa kotoa ʻoku ʻi ai. Ko e mafi ia ʻo e ʻAfiona, he ko e tufunga poto, ko e tufunga laulōtaha. ʻAfio mai ʻa hoʻo ʻAfio, ko e fatufatu ʻo ʻemau kiʻi langa foʻou. ʻOku mau mātuʻaki huhū ki he ʻAfiona. ʻOku tafe mei ai ʻa e lelei kotoa pē. Kātoa ʻa e nāunau fakalangi ʻo e ʻAfiona. Kuo ke ʻosi huhua ʻo lave ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e ʻafifio kuo līʻoa, kuo ʻosi mai ʻa langi. Ka ko e līʻoa ko ia naʻe kakato, ko e ʻofa ʻaufuatō, ko e toe langa foʻou ʻa e faʻahinga naʻe mole. Pea ko e ivi, mo e mafai, mo e poto ʻo e ʻAfiona, naʻe ʻikai kākunga pe malava ke aʻusia he faʻahinga ʻo e tangata. Naʻe tanu mate, pea naʻe fakakakato he kolosi. Ko e ʻofa fisimuʻa ia. ʻOku ʻikai ha kākunga. Ka ko ia ʻa e ʻofa, ʻoku mau huhū atu ʻo fakaafeʻi ho Laumālie Toputapu na ke ke afeitaulalo. Ngaahi meʻa kotoa pē naʻe teu ki ai ʻa e ongo meʻa mali. Ngaahi fakahinohino mo talatalaifale ʻa e tangataʻeiki faifekau. Ngaahi poupou pē mei he ongo fāmili, pea mo e ngaahi ʻofa kotoa pē mei he ngaahi kāinga mo e maheni. ʻOku mau tuku atu ia ki ho Māfimafi, ke ke fakakakato ange ʻa e ʻaho ko eni. He te na tuʻu ʻi ho ʻao, pea ke fakamaʻumaʻuluta ʻe ho Laumālie Toputapu na. Ko ʻemau fakaʻamu ia mo e kole mo e fakaafe. Ke ke afeʻi taulalo haʻi lea ʻa e mau kiʻi kātoanga ni. Ka ke fakakakato ange, ka ke lotolotoi hoʻo sevāniti kuo tataki e ngāue toputapu mo mahuʻinga ko eni. Fakataha pea mo e ongo meʻa mālie, pea mo e ongo kāinga. Ko ia e fiefia, ko ia e fakafetaʻi, mo e mau tekaki kiate koe ʻa e langa ʻo e fāmili foʻou ni. He ko ho toʻukupu naʻa ke hunuki ʻa e pou tuliki ʻo e ʻunivēsi. Ko e tufunga laulototaha, pea ʻoku mau tekaki atu ke fakakakato mai ʻe he ʻAfiona ʻa e ngāue kotoa kuo fai. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku mau kole ni. ʻĒmeni. Siʻi kāinga, ko e tau fakataha eni ʻa e ʻOtua mo e kakai, ke fakahoko ʻa e tangata ni mo e fefine ni ʻi he mā. ʻA ia ko e nonofo ʻoku molumalu ʻene tuʻutuʻuni ʻi he taimi ʻoku kei haohaoa ʻa e tangata. Pea ko e fakatātā ʻo e fuʻu misiteli, ko e nonofo ʻa Kalaisi mo hono siasi. ʻOku hā ko e meʻa māʻoniʻoni ʻa e mali naʻe ʻi hono kātoangaʻi ʻa Kalaisi, ʻo ne fakalāngilangiʻi ʻi heʻene fai ʻene ʻuluaki mana. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ke ʻohonoa ki ai ʻe ha taha, pe ke fai ha mumu ʻo hangē ko e meʻa vaʻinga, ka ke fai tokanga pea fakakaukau, pea ʻi he loto ʻapasia ki he ʻOtua. ʻE ʻoua naʻa puli foki ʻa e ngaahi ʻuhinga ʻo e tuʻutuʻuni ko ia, ʻa ia ko e taʻofi ʻo e ʻauha ʻo hotau faʻahinga, pea ke tuku akonekina ʻa e kakai ʻi he anga fakalotu, kae ʻumaʻā ʻa e meʻa tēpū, ke ʻi ai ha fetokoniʻaki ʻi heʻetau fononga ʻi māmani, ʻi he lelei mo e kovi fakatouʻosi. Ko e meʻa ko ia kuo hoko ai ki heni ʻa e ongo kāinga ni, ko ia, ʻai ha taha ʻoku ne ʻilo ki ha meʻa ʻoku totonu ke taʻofi ai ʻena mali, ke ne lea ange ki ai. Pea ka ʻikai, ke ne longo pē ʻo taʻengata. ʻOku ou tapou atu kiate kimoua, ke mo manatu te mo tutuʻu ʻa e fakamaau, pea ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ne fufū ʻi he loto. Ko ia, kapau ʻoku ʻilo ʻe ha taha ha meʻa ʻoku totonu ke taʻofi ai hoʻomo mali, tauange mo koe ke ke tala mai. He ke mo ʻilo pau, ka fehālaaki mo e folofola ha mali, ʻoku ʻikai kau ai ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai totonu ʻena nonofo. I require and charge of you both, in the presence of God and of this congregation, that if either of you knows anything to prevent you from being lawfully married, you do now confess. God bless. Ko e fakapapau ʻo e mali. Monty and Teresa declaring their willingness to be married today. ʻOku fai ki he tangata, ʻoku fai ki he fefine. Monty Crystal Pate Tautuaʻa. ʻOku ke loto ke maʻu ʻa e fefine ni ko ho uaifi fakamaau, ke mo nonofo fakataha ʻi he fakamaau māʻoniʻoni, ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua? Te ke ʻofa kiate ia, mo ke fai fakaʻapaʻapa kiate ia? Te ke tauhi ia ʻi hono mahaki mo ʻene moʻui lelei? Pe te ke fulituʻa ki he fefine kotoa pē, ka ke nofo koe kiate ia pē lolotonga ʻoku mo fakatou moʻui? Monty, ko ho loto ia? Ko hoku loto ia. Teresa Single B. ʻOku ke loto ke maʻu e tangata ni ko ho husepāniti fakamaau, ke mo nonofo fakataha ʻi he fakamaau māʻoniʻoni, ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua? Te ke talangofua kiate ia, mo ke tauhi ia, mo ke ʻofa kiate ia, pea ke fai fakaʻapaʻapa kiate ia, ʻo tauhi ia ʻi hono mahaki mo ʻene moʻui lelei? Pe te ke fulituʻa ki he tangata kehe kotoa pē, ka ke nofo koe kiate ia pē lolotonga ʻoku mo fakatou moʻui? Teresa, ko ho loto ia? Ko hoku loto ia. Ongo mātuʻa, mātuʻa Monty, pea mo Teresa, mo kata ko Mehake. ʻOku mou tui mo poupou ki he kovinānite kuo fakahoko ʻi he ʻaho ni? ʻOku mau ʻilo ia. Mālō. Ko hai ʻoku ne foaki ʻa e fefine ni ke na nonofo mo e tangata ni ʻi he mali? Ko au. Rex Dominic by Monty and Teresa. Monty, ko au Monty Bristol Payne Tautuaʻa. Ko au Monty Tautuaʻa. ʻOku ou ʻomi koe Teresa Single V. ʻOku ou ʻomi koe Teresa Single V. Ko hoku uaifi fakamaau. Ko hoku uaifi fakamaau. He ʻaho ni. He ʻaho ni. Pea fai maʻu ai pē. Fai maʻu ai pē. ʻI he lelei mo e kovi. ʻI he lelei mo e kovi. ʻI he maʻumeʻa. ʻI he maʻumeʻa. Mo e masiva. Mo e masiva. ʻI he mahaki. ʻI he mahaki. Mo e moʻui. Mo e moʻui. Te u ʻofa. Te u ʻofa. Mo tauhi koe. Mo tauhi koe. Kae ʻoua ke fakamāvae. Kae ʻoua ke fakamāvae. ʻA kitaua ʻe he mate. ʻA kitaua ʻe he mate. ʻO fakatatau. ʻO fakatatau. Ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Hanga ki he fofonga ʻo Teresa, fai ki ai e lea ko eni. Ko ʻeku fuakava eni kiate koe. Ko ʻeku fuakava eni kiate koe. ʻIo. Teresa. Ko au Teresa Single V. Ko au Teresa Single V. ʻOku ou ʻomi koe. ʻOku ou ʻomi koe. Monty Bristol Payne Tautuaʻa. Monty Bristol Payne Tautuaʻa. Mo hoku husepāniti fakamaau. Mo hoku husepāniti. Mo hoku husepāniti. Fakamaau. Fakamaau. He ʻaho ni. He ʻaho ni. Pea fai maʻu ai pē. Pea fai maʻu pē. ʻI he lelei. ʻI he lelei. Mo e kovi. Mo e kovi. ʻI he maʻumeʻa. Maʻumeʻa. Mo e masiva. Mo e masiva. ʻI he mahaki. ʻI he mahaki. Mo e moʻui. Mo e moʻui. Te u ʻofa. Te u ʻofa. Mo tauhi. Mo tauhi. Mo talangofua. Mo talangofua. Kiate koe. Kiate koe. Kae ʻoua. Kae ʻoua. Ke fakamāvae. Ke fakamāvae. ʻA kitaua. ʻA kitaua. ʻE he mate. ʻE he mate. ʻO fakatatau. ʻO fakatatau. Ki he tuʻutuʻuni. Ki he tuʻutuʻuni. ʻA e ʻOtua. ʻA e ʻOtua. Hanga ki he fofonga ʻo Monty, fai ki ai e lea ko eni, ko ʻeku fuakava, ko ʻeku fuakava, ko ʻeku fuakava, eni, eni, kiate koe. Kiate koe. ʻIo, ko e ouau e mamamai, ka ko e ʻomai ʻa e mamahi. Mālō. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, tāpuaki mai ʻa māmani ke hoko ko e fakamaʻumaʻuluʻanga ʻo e ʻofa. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Most Holy God, bless these rings. Grant that they who wear them may be faithful to each other and continue to bound together in love through their lives and through Jesus Christ our Lord. Amen. Now, ʻA e mama. Ka mai. Unu mai ki ai. Ange mula au ke fai ni ko. Ia. Monty, kamata, ua kai mama, ko Nina Teresa. Ia. Au, au, au. Nina, mama Nina Teresa. Puke, puke. Ia. Tangi moi mai. ʻOku ou ʻai ʻa e māmani. ʻOku ou ʻai ʻa e māmani. Ko e fakaʻilonga. Ko e fakaʻilonga. ʻO e kovinānite. Kovinānite. Kuo ta fai. Kuo ta fai. ʻI he huafa. ʻI he huafa. ʻO e Tamai. ʻO e Tamai. Mo e ʻAlo. Mo e ʻAlo. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAlo, Teresa. Ia. Puke. Ni mui mai. ʻOku ou ʻai ʻa e māmani. Ko e fakaʻilonga. Ko e kovinānite. Kuo ta fai. ʻI he huafa. ʻO e Tamai. Mo e ʻAlo. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Māʻoniʻoni. Mālō, mālō ʻaupito. Nima mata. Ia. Ia, join the right hand. Ia. Get it? More. Put in. Ko e meʻa ʻi he ʻalea, ʻa Monty Crystal Peter Vaʻa, mo Teresa Siko Vī, ke na nonofo fakataha ʻi he mali māʻoniʻoni. Pea kuo na fakapapauʻi ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua mo e kakai ni. Pea kuo na fakamoʻoni ki ai ʻi heʻena fepukeʻaki hona nima. Ko ia ʻoku ou fakahā, ko e husepāniti mo e uaifi kinaua, ko Monty mo Teresa Tautuaʻa. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Monty Crystal Payne Tautuaʻa and Teresa Siko Vī, together they made their covenant before God and this company. They have made their vows to each other and have shown their consent by joining their hands and by giving and receiving a ring. I therefore pronounce them to be husband and wife in the name of the Father, Son, and of the Holy Ghost. Those whom God hath joined together, let no man or woman put asunder. ʻOku ke tāpuaki mo fakamoʻui, pea mo tauhi kimoua ʻe he ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, mo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOfa ke ʻafio lelei ʻa Sihova kiate kimoua, pea ke fakafonu ʻaki kimoua ʻa e ngaahi tāpuaki fakalaumālie kotoa pē. Koeʻuhi ke pehē hoʻomou feangai ʻi he moʻui ko eni, pea ʻi he maama kahaʻu ʻa e moʻui taʻengata. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, bless and protect and guide you. The Lord pour out the riches of his grace upon you, that you may live together in his peace, and finally, by his mercy, obtain everlasting life. Amen. ʻAho, te u ʻoatu ʻa e sākalamēniti ʻo e ʻohomohe, ʻe silaʻi ʻaki ʻa e mali ʻaho. Ua sākalamēniti ʻo e mali, ʻe ia, pea kau mai e ongo mātuʻa, ke kau mai. ʻEne ʻAfio Kānitoa Mā, Paul Lauaki, Taʻahine Papakia, meʻa kiate kinautolu ʻi heni. Mau sino ʻi he ngaahi kau mautolu. Fai pē ke fakamanatu. Ke foki ne toa ʻi kui ʻa e moe, ʻe ʻi ai fakafetaʻi ʻa e meʻa kiate kinautolu ʻi he meʻa. ʻOku totoe ʻi ai ʻa e fua mautolu. Ia mo fai ia, mo fai pehē ko e fakamanatu ia. Ka hoko atu ki he fakamoʻoni ʻa e tohi lēsisita, ʻe fai ki he tēpile ko eni ko e teuteu, ko e fakamoʻoni pē ʻo meʻa mai, ʻo mai ʻo mātuʻa, Searching for a place to Ko e fuofua koloa ʻo e fāmili ko ē, ko ʻena tohi fakamoʻoni mo e fuakava. Ko e fuakava ki he ʻOtua, ko ʻena fuakava ʻanaua, pea ko ʻena fuakava, ko ʻena fuakava mai kiate kitautolu kotoa. Pea toki tau fetuku atu he ʻOtua mo e ongo fāmili ē. Koula mo e fale mo e kā mo e meʻa kehekehe. Ka ko e fuofua koloa ʻo hoʻomo nofo fāmili. Pea toki ko e fakamoʻoni ʻa e ngaahi ʻaho ni, fakamoʻoni, fakamoʻoni ʻa e ʻOtua fai ki he ʻOtua. Pea foaki ia ki he fefine, he ko e fefine ko e setuata tauhi koloa ia ʻa e fāmili. Ko e pōsi ia ko e fāmili, meʻa ko ia. Pea ko ia, ko e atu ia, Teresa. ʻAta mai. Mālō, ʻo mālō atu. Ko e tau himi, ʻo ʻosi. Kata ko e meʻa ko ʻolunga. ʻEiki, ko homau loto, tau kātoa muʻa, tau ko ē he nonofo, ko e faingofua. ʻIlonga ha masiva ke fakaʻai mei langi, ke maʻu ʻa e fiefia, vaine pē ʻa e vai. ʻEiki, ke tāpuaki ʻa e ongo meʻa ko eni, hangē ko e mali ki hona kāleli, hā ʻi hona ʻapi e ngāue ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻofa ni ko e vaine muʻa. ʻaki ʻena nonofo. ʻOfa ke ke hifo ki he ongo meʻa ni, ʻa e koloa ʻo hoʻo kelesi, ʻo fakatapui ʻaki kinaua ʻa e sino mo e laumālie, ke na nonofo feʻofoʻofani ke ʻosi ʻena moʻui, kae hōifua ai pē ho finangalo ʻiate kinaua. Pea ko e kelesi, the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forever. Amen. Mālō. Faingamālie ko eni, ko e faingamālie ia ʻo Monti, pea mo Telesa. Ko ia, ʻo fakatapu ki te ia, ia, ko ia. Ko e tui ko e matala e kau ki ia. Ia. Sa. Monti, pea pē Veli, ko e lelei, ko e lelei, ia. Ko e mo koloa, ko e fai tā. Ia, koloa, ko e fai tā. Ia.